de agosto, Día Internacional de los Pueblos Indígenas. Se conmemora esta fecha por la resistencia y la lucha de nuestros pueblos ancestrales en Latinoamérica y en el mundo. Este año, la conmemoración estará dedicada a la resiliencia indígena, una ocasión para evidenciar las formas innovadoras en que los pueblos indígenas continúan demostrando resistencia y fortaleza mientras se enfrentan a graves amenazas contra su supervivencia. Una fecha para conmemorar procesos y para invitar a los pueblos indígenas a seguir luchando por el territorio, por los derechos de la mujer, por los derechos de los niños, por los derechos de los mayores, en trabajo conjunto con nuestras autoridades, con nuestro territorio, un pensamiento que venga desde nuestra madre tierra. Nuestra identidad, nuestros conocimientos, nuestros saberes vienen de la cotidianidad, de la interacción diaria en nuestro territorio, de la interacción con la chagra, de la interacción con las plantas, con los animales, de la interacción con nuestros médicos tradicionales, del aprendizaje y el respeto a la medicina, a nuestros espíritus, a nuestros lugares sagrados, de los mitos, de las historias, de las leyendas y de todos los saberes que día a día se comparten en nuestro territorio. Yo inicié desde la edad de 15 años, manejaba ya el requinto, la guitarra. En esa época no había, como ahora hay, los equipos de sonido, sino era únicamente la guitarra en el campo, y con una guitarra hacíamos bailar cuando había novios, cuando había primeras comuniones, cuando había bautismos, bueno, de todo, cualquier fiestica era la guitarra. Entonces, yo desde la edad de 15 años dominaba bien la guitarra y hasta la presente. Luego tuve un trío, los Cumbes. La identidad cultural de nuestras comunidades se construye y se reproduce a través de una serie de experiencias y recursos. Mitos, fiestas, el lenguaje, el arte y la música. En la formación de la identidad juega un papel importante la música. Por tal motivo, presentamos la importancia y función de la música tradicional en el pueblo indígena de Los Pastos, especialmente en el resguardo indígena de Gran Cumbal. Don Gilberto Valenzuela, líder, cabildante y artista, junto a sus hijos y amigos, conforman el trío Los Cumbes, con una trayectoria de más de 50 años. Sus letras nos recuerdan las luchas y reivindicaciones de los cumbales, así como las tradiciones particulares de este pueblo. Aquí fue el primer resguardo, yo creo que en Cumbal, porque tuvimos que enfrentarnos con el pueblo. El pueblo se quería llevar 454 hectáreas, que es todo lo de Llano de Piedras, que ahora es una vereda, y ellos decían que son los dueños, que cuando vino Simón Bolívar, entonces que ellos aportaron plata y que los indígenas habíamos aportado unas reses, no, o sea, nuestros antepasados, nuestros mayores, y que por eso tenían el llano que les convenía la mitad a ellos, pero eso era pura carreta, nomás que nos echaban a la gente. Y pues la organización, desde ahí hicimos un censo, y en ese censo salimos 9.860 indígenas, entre niños, jóvenes, ancianos, señoras, señoritas. Entonces dijimos, con 6.000 indígenas que salgamos, somos capaces ya de parar al pueblo, porque en el pueblo más o menos estaban como 4.000, así todos también nos salían. Y así se dio, fue no recuerdo la fecha, pero fue en el mes de septiembre de 1975, donde entramos al Llano de Piedras a las 5 de la mañana. Las 5 de la mañana, todas las veredas de abajo de la loma se miraba las luces
O sea, las linternas parecían luceros. Y toda esa noche la gente no durmió, sino que la gente estaba escogiendo la chacla, amarrando los maitos de paja, amarrando el bejuco, todas esas cosas, el mantaquero para hacer las casas en el Llano de Piedras. Entonces la gente a las 3 de la mañana, los de arriba de la Ortiga, los de arriba de Guapul, de la laguna, ya comenzaron a desfilar, y eso se miraba las linternas como cuando la noche está despejado y se mira los luceros o las estrellas. Era una cosa emocionante estar mirando así de abajo de la loma a la gente de por acá arriba, a la gente de la vereda Nazate Cuetial de San Ignacio. Entonces entramos todos, Huaycal, Tasmá, Cuetial, entramos por acá, por el Salado bajamos. En el Salado ahí nos encontramos ya más o menos unas 3,000 personas. Y la gente que tenía su caballo llevaba la carga de paja, la carga de mantaqueros, la carga de bejuco. Y la gente que no tenía el caballo cargaba a su espalda el guango de maitos de paja para hacer la ranchería allá en el Llano de Piedras. Y desde esa fecha, no me acuerdo la fecha, pero el mes y septiembre de 1975 fue donde entramos al Llano de Piedras y no volvimos a salir. Ahí está la vereda Llano de Piedras, ahí están nuestras familias, ahí están de todas las 6 veredas que en esa época era el resguardo de aquí de Cumbal. Una composición de Valentín Cuaycal y Gilberto Valenzuela nos recuerda las hazañas y logros alcanzados con la recuperación del Llano de Piedras. Bueno, nos vamos para Guapul. y todos los comuneros nos sacan a puro trote, y todos los comuneros nos sacan a puro trote. Seguimos el zanjamento en línea de dirección, seguimos el zanjamento en línea de dirección, y todos los comuneros, porque era la obligación, y todos los comuneros, porque era la obligación.
también tenemos teniente. Nosotros los cabildantes también tenemos teniente, porque somos una nación y somos independientes, porque somos una nación y somos independientes. El barrio Nueva Granada, los blancos nos desafían. Mi cuerpo se hará pedazos, pero la tierra sí es mía. Mi cuerpo se hará pedazos, pero la tierra sí es mía. A ver si sople. Los ritmos, la música, los instrumentos son la identificación de una cultura, de un tiempo, de una historia, de una memoria, de un pueblo. Las letras han sido nacidas de mi propia inspiración a través de la lucha del territorio del resguardo por la defensa de la tierra, de que nos han querido arrebatar nuestros títulos coloniales, de que nos han querido también por la restitución del resguardo. Entonces, eso es lo que cantamos en las luchas que hemos estado. En 1975 sale el disco El Indio lucha por su tierra. En 1985 sale otro disco que dice A Boyera me voy. Y así han venido a través de todas esas cosas, ¿no? El San Juanito, que es San Juanito me has pedido, al vasito me han pedido, San Juanito les voy a dar. Ese también es de la lucha, por eso es cuando ya hubo con nuestros cabildos, con el cabildo de Mayasquer, el cabildo de Chiles, Panán y Cumbal, tuvimos la organización en 1980 para reclamar el laurel y nos unimos los 4 cabildos. Entonces, a través de eso dice que estamos unidos ya con los cabildos del Gran Cumbal. Compartimos con ustedes el trabajo artístico, el trabajo musical del trío Los Cumbes del resguardo indígena del Gran Cumbal, un trabajo artístico musical nacido de los procesos de recuperaciones de tierras, de los procesos de fortalecimiento de la autoridad del cabildo en el resguardo indígena del Gran Cumbal. Nosotros somos hartos de uno solo.
hambrientos que se visten de corderos, hay unos lobos hambrientos que se visten de corderos para explotar al obrero y a la patria nacional, para explotar al obrero y a la patria nacional, a la lucha y a la unión, a la lucha y a la unión, que nosotros somos hartos y uno solo es el patrón, que nosotros somos hartos y uno solo es el patrón. Canciones inspiradas en los procesos, en las historias, en los logros y en las luchas que ha hecho el pueblo indígena de los Pastos, pero también que han hecho los pueblos indígenas en Colombia y en América. El cacique Cumbe fue a través de que hay la Real Provisión, la escritura 228 de 1758, donde nuestros mayores, que ellos caminaron por meses, tanto fueron a Bogotá y después pasaron a la ciudad de Quito, a la capital del Ecuador, y había el rey Fernando VI, que él fue un rey que mandaba todo lo de acá, estos países, digamos, de acá de América del Sur. Entonces, en 1630 fue que ya la llegada de los españoles para nosotros fue una cosa mala, porque se vinieron a interrumpirnos nuestros territorios, a sacarlos a los indígenas de donde estaban acampados, tenían sus chagras, tenían sus cementeras, trabajado. Entonces ahí se fueron haciendo dueños de que ellos compraron, y sale la escritura, la propiedad privada. Pero más sin embargo, ellos, cuando fue la Real Audiencia en Quito, comprobaron de que ellos existían porque los mayores nacieron, vivieron y murieron dentro del territorio. Y por eso es que nosotros estamos presentes, vivos, aquí con la comunidad, y hemos defendido nuestro resguardo, ha sido la restitución, la gente que hemos estado al pie. Largo tiempo estuvieron
trabajo artístico cultural de los sonidos del páramo, de Mamacumbal, de Taitachiles, a través del grupo Los Amigos de Cuaycal. Canciones inspiradas en el compartir, la minga, la fiesta y la chicha. Sus 5 integrantes, participantes de diferentes eventos, encuentros y mingas, dedicados a la música desde hace 40 años en el resguardo de Cumbal. Nuestro grupo es Los Amigos. Esto ya es una música de tradición que nosotros, como herencia de nuestros amigos, de nuestros familiares, de aquí de nuestro sector y de nuestra vereda. Unos sonidos artísticos nacidos desde la montaña, nacidos desde compartir, de las fiestas, de la alegría, del chapil y la chicha. Nuestra música nos gusta y nos gusta tanto que a la juventud se le da otro nuevo mensaje ya de donde ya comienza lo propio, hablando de lo propio porque se estaba perdiendo lo nuestro, nuestras culturas, tanto tradicionales como en las fiestas de la religión católica, como también en las fiestas propias nuestras, en la siembra de la chagra, en las mingas, en los terminados de la casa. Pues antes, al terminar la casa, se hacía como una fiesta, el día del lenteje, entonces tenía que haber los músicos, y en ese tiempo pues yo recuerdo no había tanto instrumento, había pocos instrumentos. Entonces nosotros con los amigos que están aquí junto a mi persona, que íbamos a intervenir unas pocas piezas musicales, tratábamos de hacer música con lo que había, con unas guitarritas, con una charrasca de puro, criado de la mata, y también con un tarrito que se llamaba el bombo. Entonces también corre historia el bombo aquí en nuestro municipio, nuestro resguardo, que un papá-abuelo mío, pues al finalizar, un bisabuelo ya mío, al finalizar la siembra de la chagra, de la papa, en la minga con todos los vecinos tomando la chicha, el chapil, entonces ellos daban agradecimiento a las plantas, aquí como decir a la laguna, al volcán, para que lloviera, para que lo que se sembraba, la papa, oca o trigo, pues dé buen resultado, dé un fruto el tiempo de la cosecha. Cuando al finalizar la siembra de la chagra se hacía una fiesta tradicional, se hacía el círculo de danzar, hombres y mujeres, porque éramos acompañados por las mujeres, las sembradoras y también las señoras a cocinar. Al finalizar se hacía la merienda y el agradecimiento para la chagra, entonces se trataba de utilizar el bombo ahí. Y luego pues sabe, la malicia indígena es como una, también como una herencia o como algo sagrado para nosotros. Entonces a mi bisabuelo lo dejaron colocando el bombo. Usted ha escuchado en Cumbal, dicen por aquí como se chista la gente, dicen los bombos, pero eso nace de la música, a veces no es para que se lo tome a mal nombre, sino, y así lo dejaron y así corre hasta ahora la juventud, investiga, ¿no? Y que cómo es que sucede y el por qué, y así venimos pues organizando la música y ojalá pues esto se siga recuperando cada vez más. Los Amigos de Cuaycal interpretan 2 canciones de don Gerardo Salazar, músico y compositor cumbaleño. La primera de ellas, Cumbal de mis amores, es una evocación de los encantos de esta tierra y del afecto de su gente por su territorio. Querido de mis amores, porque quiero yo vengo a ver, para darte mi
Los sonidos son la inspiración del agua, del viento, los cueros, de la madera. La interpretación de sus ritmos nos lleva a la comprensión del pasado y el presente y nos inspira a los jóvenes para seguir interpretando esas bellas notas musicales enseñadas de nuestros mayores. El instrumento que utilizo yo es el instrumento de acompañamiento de la música, como se llama la charrasca, que decimos aquí en nuestro sector. Este instrumento es natural porque lo mandamos a traer a una parte cálida, porque aquí no existe, de este material no hay. Cuando lo traemos, lo acomodamos al acorde nuestro y lo hacemos el instrumento que utiliza. También es pues un material muy delicado que apenas donde se lo maltrata mal o hay un medio golpe se termina. Entonces por eso tenemos que tratarlo con un mayor cuidado. Ese es el material. Este instrumento nos sirve para acompañar en diferentes eventos, tanto música de alguna fiesta. El instrumento antes, hace hartos años, pues el instrumento no es como hoy, que ya son modernos, ¿no? El instrumento era de madera, pura madera. El clavijero también de la guitarra era madera, no es como ahora hay clavijero que ya es automático. Pero entonces en ese tiempo se lo labraba de la misma madera y la cuerda era en metálica, o sea, alambre. Entonces en ese tiempo no es las cuerdas como hoy que son plásticas, sino ese tiempo era la cuerda de alambre. La prima, la segunda y la tercera eran cuerdas blancas y las tres siguientes eran las cuerdas entorchadas. El sanjuanito cumbaleño destaca uno de los elementos fundamentales de la cultura de los pastos, la fiesta. Todas las veredas participan con alegría del baile y el encuentro. Que bailen los de Cuetial, los de Boyera y Cuaycal. Venga los cumbaleños, esta San Juan a bailar. Venga los
Los sonidos de la sierra, los sonidos de la montaña se complementan con las letras inspiradas a la mujer, inspiradas a la belleza de la naturaleza, al caudal de sus ríos, a la belleza de su territorio. Decirles a todos nuestros hermanos y los países que están aledaños y son hermanos nuestros de aquí de Colombia, que sigamos la unificación. La unificación es donde nos unimos. Para nosotros no hay fronteras para los indígenas. Nosotros siempre tenemos, no hay barreras que quien nos ponga a los indígenas.
Como hemos visto, la música no es un elemento accesorio de nuestros pueblos, es un elemento fundamental.